Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсны жәлар рахь ааԥхьара ҟаиҵеит. Уи аҟны иазгәеиҭеит нанҳәамза 25 рзы имҩаԥысыз атәыла ахада иалхрақәа ишаадырԥшыз ҳауаажәларра рполитикатә ҟәыӷара. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, нанҳәа 25 рзы ҳтәылаҿы имҩаԥысыз аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа ҳҭоурых аҿы иалкаатәу аҵак ду змоу хҭысуп. Ҳаҭыр ақәҵатәуп арҭ алхрақәа аконфронтациахь инамгакәан, ҳконституциеи алхратә закәани ирықәыршәаны иахьымҩаԥгахаз. Араҟа иааԥшит ҳауаажәлар рҟәыӷара, аҳәынҭқарра алахьынҵа уаҵәтәи аԥеиԥш хьаас ишрымоу. Даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит алхрақәа рышҟа инеиз зегьы, адемократиатә ԥҟаррақәа ҳаҭыр рықәҵаны, аполитикатә хдырра ҳаракы аазырԥшыз ҳтәылауаа зегьы. Аҳәаанырцәынтәи арахь иааз анаԥшцәагьы иазгәарҭеит алхрақәа рылҵшәа иаԥырхагахаша аилагарақәа аҭыԥ шрымамыз. Ҳауаажәлар ишаадырԥшыз алеишәа, аихыҵгылара, аимак-аиҿак закәанмҩала арҽеишьа ҳшақәшәо. Ишыжәдыруа еиԥш, ихьыԥшым аҳәынҭқарра аҿиара, уи аполитикатә система ашьақәгылара имариам, ауадаҩрақәа рацәаны изцу процессуп. Аха абас, шьаҿа-шьаҿала, ҳаргьы ҳанысроуп убри амҩа. Ҳахӡыӡаароуп Аԥсны аҵеицәа ршьала иааго ҳхьыԥшымра, ҳҳәынҭқарратә суверенитет, адунеи зегь аҿы ирбартә иҟаҳҵароуп ҳара ишҳаргыло изинтәу, ацивилизациеи акультура ҳараки шьаҭас измоу аҳәынҭқарра. Сақәгәыӷуеит, хара имгакәа имҩаԥысраны иҟоу алхрақәа рхыркәшаратә тур аҿгьы иҟалап ҳәа аҭышәынтәалара, аилибакаара, аихаҵгылара. Хымԥада, иаҳуалԥшьоуп ҳауаажәлар реидкылара, урҭ ракзаара, азеиԥш милаҭтә интересқәа рыхьчаразы аҳәоу еиқәшәара. Убысҟан ауп ианалыршахо Аԥсны аҳәынҭқарраҿы аҭынчра нагӡеи аҿиареи аизҳазыӷьареи ԥынгылада. Иҳаҩсыз амҽышаҽны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа мҩаԥысит. Иҟоу арбагақәа изларҳәо ала, абжьыҭарахь инеиз алхыҩцәа рхыԥхьаӡара 50% еиҳахеит. Аҩбатәи атурахь инеит ҩыџьа акандидатцәа. Еиҳа алхыҩцәа рыбжьы зырҭаз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи аполитикатә партиа «Амцахара» ахантәаҩы Алхас Кәыҵниеи ракәхеит. Ҳкорреспондентцәа аҳҭнықалақь аҟны ауааԥсыра ргәалаҟазаара зеиԥшроу, насгьы аԥхьаҟа ртәылауаҩтә уалԥшьа анагӡара иазхиоу, иазхиаму еилыркаауан. Атәыла ахада иалхрақәа аҩбатәи атурахь инеиз акандидатцәа рыхьӡқәа еилкаауп. Ҳтәылауаа даҽазныкгьы раԥхьа ишьҭоуп абжьыҭара. Ҳәарада, алхрақәа рахь анеира атәылауаҩ иуалԥшьоуп ҳәа зыԥхьаӡо реиԥш, иҟоуп зынӡа уи аҽалархәра зҭахымгьы. Аҳҭнықалақь аҿы ҳзыҿцәажәаз ргәаанагарақәа шеиԥшымгьы, зегьы еицҿакны ирҭаху акоуп, ҳтәыла аԥеиԥш бзиа амазарц. Ажәлар рыԥсҭазаара акрырхаргахьеит, ауаажәлар аԥсҭазаара бзиа рԥеиԥшхо Анцәа иҟаиҵа. Аԥсны иқәынхо рызынтәыкгьы ргәы ихаҭаху ирҭиратәы алшара рымоуп, инеир ҳәа убас ихәҭоуп ҳәа зысԥхьаӡо. Иалхран иҟоу, уаҳа зҭахым аҷкәынцәа бзиақәа роуп. Агьырахь ҳара иаҳҭаху дырзусҭзаалакгьы, убра апрезидентраҟны инеиуа апорядок ҟаиҵар ҳҭахуп. Абжьаҭара ауаҩытәыҩса иара итәыла аԥеиԥш азы, аԥеиԥш дазхәыцуазар, абжьаҭарагьы дагымзароуп, уаагьы днеироуп, ихәҭоу ҟаиҵароуп. Иаҳагьы апроцентла иаҳагьы ирацәаны ҳалахәра акәын, аха аригьы цәгьаӡам ҳәа сазхәыцуеит актәи аетап. Атәыла ахада иалхрақәа аҩбатәи атур шәҽалашәырхәуама ҳәа ҳзызҵаауаз рыбжьара, еиҳарак аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуа роуп уи досу иуалԥшьоуп ҳәа зыԥхьаӡо. Атәыла ахада далхуа, ҳара ҳажәлар ԥхьаҟатәи рԥеиԥшгьы алаҳхуеит, убри аҟнытә аҩбатәи атур аҿгьы абжьыҭара ҳнеиуеит ҳәа азгәарҭоит џьоукы. Дырҩегьых ами абыржәы, второй тур ахь ҳнеиуеит, конечно, иааиуа даиааит, ами даҳныҳәалоз, Аԥсынтәыла аҭынчра ҟало, агәырӷьара ҟало, амолодёжь ҳгәырӷьа Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа сиҳәо. Актәи аҿгьы саан, аҩбатәи ахьгьы ҳамцоит. Аԥсынра азыҳәа ибзиоу ҳҭахуп. Зегьы апорядок аҟазарц. Имҩаԥысран иҟоу Аԥсны Ахада иалхрақәа аҩбатәи атур аҟны ауааԥсыра раԥхьа ишьҭоуп даҽазныкгьы атәылауаҩ иуалԥшьа анагӡара. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Дамаск имҩаԥысит Шьамтәылеи Аԥсни рекономикақәа рминистрцәа Адгәыр Арӡынбеи Муҳаммед Самир Халили реиԥылара. Аиԥылараҿы иалацәажәан ҩ-тәылак рыхәҳахәҭра економикатә зҵаатәқәа. Адгәыр Арӡынба иазгәеиҭеит, уаанӡа ҩ-тәылак рыбжьара уаанӡа анапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны ишьақәнарӷәӷәеит Аԥснытәи ахәҭа аилазаара. Аекономикатәи, ахәҳахәҭратәи, анаукеи, атехникеи, акультуреи рхырхарҭала аусеицуразы аԥсуа Шьамтәыла иеицырзеиԥшу аилак. Шьҭа ҳара ҳазхиоуп ари ахырхарҭала иарбан дҵазаалакгьы ҳҿаԥхьа иқәыргылахо анагӡара, иҳәеит Адгәыр Арӡынба. Шьамтәыла аекономикеи адәныҟатәи ахәҳахәҭреи рминистр адырра ҟаиҵеит Шьамтәылатәи аилак ахәҭа аиҿкаара ахыркәшарахь инеиуеит ҳәа, ари ахырхарҭала инарыгӡахьоу аусурақәа ртәы хара имгакәа аԥсуа ган иеилыркаахоит. Аԥсны аекономика аминистр иазгәеиҭеит Аԥсни Шьамтәылеи иеицырзеиԥшу аилак аусура хықәкылатәи ахырхарҭақәа шалкаахо актәи аилатәараҿы. Уи мҩаԥгахоит Аԥсны ҳазну ашықәс нҵәаанӡа, иҳәеит Адгәыр Арӡынба. Аиԥылара иалахәын Аԥсны аекономика аминистр ихаҭыԥуаҩ Заур Гәлиа, адәныҟатәи усқәа рхаҭыԥуаҩ Ираклиа Ҭыжәба, Аԥсны адәныҟатәи усқәа рминистрра ааигәатәи мрагылареи Африкеи рдепартамент аиҳабы Инвер Алшәындба, Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Александр Ҵышәба. Ихыркәшахеит адунеи зегьтәи аԥсуа абазатә конгресс аделегациа аофициалтә визитла Иорданиаҟа рцара. Аконгресс аофициалтә саит излаанацҳауа ала, авизит иалагӡаны аконгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзекови анагӡаратә маӡаныҟәгаҩ Инар Гыцбеи Иорданиа аполитикатәи ауаажәларратәи усзуҩцәеи аиԥыларақәа мҩаԥыргеит. Ирԥылеит иара убас Иорданиа иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа анапхгара. Иаҭааит Иорданиа инхо аԥсуааи абазақәеи еидызкыло ауаажәларратә еиҿкаара Диуан Абаза аофис, иара убас Амман иҟоу Черкесстәи аспорттә клуб Аль Ахли Клаб. Инар Гыцба ахәшьара ҳаракы риҭеит русутә визит алҵшәақәа. Аделегациа Иорданиаҟа рныҟәаратәы инарҭбаан ҳалацәажәоит иааиуа ҳҭыжьымҭақәа рҿы. Арра патриот проект ахьӡ архынҳәра аусура мҩаԥнагоит 2016 шықәса раахыс. Апроект хықәкыс иамоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан хабарда ибжьаӡыз Аԥснытәи аибашьцәа рлахьынҵа аилкаара. Апроект авторцәа рымчала иахьа уажәраанӡа рхабар еилкаауп 175-ҩык ибжьаӡны иҟаз аибашьцәа. Архивтә материалқәеи иара убас иеиуеиԥшым ахыҵхырҭақәеи рхы иархәаны апроект ахьӡ архынҳәра аиҿкааҩцәа иаадырԥшит анемец фашистцәа асовет уаа зҭадыргылоз аџьамыӷәацәгьа. Проект занимается решением трёх вопросов. Первый вопрос — это судьбы узников немецких концлагерей для военнопленных. Таковых из числа жителей Абхазии на сегодня насчитывается 400 человек. Мы уже нашли и вручили документы 175 семьям, но в ходе проведения работ мы выяснили ещё два очень важных вопроса, на которые до сегодняшнего дня не было ответа большому числу жителей республики. Первый вопрос — это судьбы тех военнопленных, кто после возвращения из немецких концлагерей был повторно осуждён судами НКВД и умер в колониях от травм и болезней. Сейчас этот вопрос находится в стадии решения, и мы ожидаем ответа на наше обращение граждан к президентам России и Абхазии. Я хотел бы сообщить, что у нас начинается новый проект, который будет называться «Абхазия, Крым 42-20». Это 1942 год, война на Керченском полуострове, и 2020 год, это 75-летие Победы. Мы решили посадить на месте гибели наших соотечественников яблоневый сад с деревьями по числу тех городов, которые принимали участие в этом сражении. Цәыббрамза 7 рзы ВДНХ имҩаԥысуа Москва ақалақь амшныҳәа рхы аладырхәраны иҟоуп Аԥсны ахаҭарнакцәагьы. Адырра злаҟоу ала, ари агәырӷьаратә усмҩаԥгатә апрограммаҿы иарбоуп милаҭ рацәалатәи аконцерт. Уи рхы аладырхәуеит Урыстәыла, Аԥсны, Ҟазахсҭан, Киргизиа, Молдова, Узбекистан, Ермантәыла, Беларусь уҳәа аиашьаратә республикақәа рҿынтә амилаҭтә коллективқәа. Москватәи акультура аусутә центр анагӡаратә напхгаҩы Олег Лакоба излаиҳәаз ала, апрограмма апрограмма аԥсуа хәҭаҿы иҟоуп Хьыбла Герзмаа лықәгылара. Уи асценахь илыццәырҵуеит Москватәи аԥсуа кәашаратә ансамбль «Амцабз». Иара убас аԥсуа поет Сандра Сангәлиа иажәеинраала «Аԥсадгьыл» даԥхьоит апоетесса Гәында Сақаниаԥҳа. Адырра злаҟоу ала, ари аконцерттә программа еизнагараны иҟоуп 3000-ҩык инарзынаԥшуа ахәаԥшцәа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа иналак-аалакны ақәа леиуеит, уахынла 20-25, ҽынла 24-25 градус, амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.